muda. Kang Jen lihat nih, menemukan lubang lagi. Ini mah asli belut. Nih asli nih belut nih. Nih lihat. Nyangkutnya tuh. Ganas. Mantap, ini mah mantap. Dapat. Wah. Iya, masih narik yuk, nariknya. Hihi, anak muda. Mantap. Lihat anak muda. Joki kita mana? Lumayan juga nih, cabai-cabian kita dapat 2 bersama yang Baladewa juga ada di sana lagi memancing tuh. Yang Baladewa. Nih. Yang Baladewa ini. Oke, mantap lah pokoknya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channelnya Kang Jen. Wah, joki kita tuh, joki kita lari-lari. Joki kita tuh. Buru yo, belutnya yo, joki. Joki kita tuh lari tuh. Buru lompat. Iya, lucu banget tuh. Luar biasa nih belutnya nih. Kecil-kecil juga, tarikannya mantep banget. Bersama yang Baladewa dan joki kita tuh, asisten kita. Joki. Ayo joki Sangkuriang. Belut. Lubangnya di sini, di bekas ini nih, bekas banjir kemarin lubangnya. Lubangnya cantik banget tuh, lubang di sawah. Oke, iya bro, joki mana joki nak? Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Anak muda, salam anak muda. Cie yang punya kamera Salam baru. anak muda. Cie yang punya kamera baru. Ya, asupkan. Syukur anak muda. Asupkan anak muda. Ada kacek. Ya, joki kita tuh. Mantap, orang gile. Wes asupkan sih ke bermantan. Wih, Wes menang berapa? mantap. Dapat berapa? Dapat berapa itu? Oh, tiga. Seru banget nih pemirsa nih di sini nih. Syukurlah. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channelnya Kang Jen sama yang Baladewa. Keu. Kali tuh. Yang Baladewa. Hai.